Hingke yong bwrwino je bo baptisma khe bo yong chwla bai borok tini khe baptisma rwna swngjak. Haphano yong chwla puila bo siliya, bo bo siliya, nwng swrwng sidi hinwi yong bwrwi bo baptisma harkha. Hingke bo baptisma kha, hingke tamni khe bo ano sawi agi rogo yong. Chini girja yang tola hwnkhe chwng boyos korbong jakha ba. Girja thana rok belai kosto wngo hinwi sa. Hingke chwng yong nwng suri di, suri lai khe chwng manai hinwi ang aphuru bono sama tongo. Hingke bo suri o, tangkhe bini bo belai boyos koro phano bo church khai mura kakaui. Hingke aboni bagwi tei kaisa chwng aboni yagulo no chwng twrwk twrwk yango chini jaga o chwng tola mankha. Hingke manlaina manmani yagulo bo chwng motha nok tangna nangnai. Hingke chwng motha rok annual meeting rok pass khlaiwi chini jaga tangnai yang nok kwthar tangnani bagwi. Chwng bahai khe tangni process nalaikha chwng annual meeting rogo uansuk lai, hingke bo chwng aphuru kaisa rigini project narogo mondol o ta. Boyos koro phano ta. Baksa boyos koro ya phano se rohoi miya. Kintu bo tabuk bini yak bai no tagwi bo chwngno rohorwi ayong ani ri chokha. Nwng tlang phaidi, mane bo girja phano ri rikya. Aboni a kok rokno muitu mankha belai khe ang yongno appreciate ma khaio thwi thangmani yagulo phano. Mano ang mane agi cherai phuru mane sikla ba sikla boslok, sikla ya sikla boslok jorao nukha. Bo jokhon Hindu o tong phuru bo mane orthat bo je kunu dhormo no bisas khai khe belai mane bo kha bai khuk bai bisas khlai. Jokhon bo Baptist wngkha Kaitorno sirikha. Hingke hoito bo to Bible o bo pori manjakya ba. Bo bini choli mansak jotoi bo kintu girja thango. Obo khai ang bo nugwi tongo bwsla hisabe. Hingke tabuk last mane tam hwnai prai 3-4 bosor rok omo hai rok wngkha. Hingke abo to bo tei choli maliya. Girja rogo thang maliya, choli maliya. Hai phano bo phungo waisa, thuna phuru waisa Bible, mane Bible o bokhok taluka o wngkuk khaiwi mane khulumwi bo surio. 4-5 din kunu satung si paliya. Ekdom 4-5 din abo phungni simi siyari kwlaikha hwnkhe abo chino mane hor porjonto thuk wng thango, mane kunu aro wngkuk satung si paiya. Hwnkhe just Robbar kisu ta satung paikha. Hwnkhe Robbar kisa satung pama baino bo je Sonibar o mane Sonibar tukujakya, Sukubar tukujakya, 2 din tukujakya, kisu ta satung paikha khe no Robbar o bo tugui khibkha. Hwnkhe Robbar o tugui khibkha hwnkhe Robbar ni simi no bo mane wng thangkha ta, mane tam hwnai belai kwchangmani thanda bwla jora to. Hwnkhe Sombar sasa nai nasingkha nogo khub serious, mane kunu bo kok rok sai maliya. Hwnkhe Sombar o bono chwng Sombar o Mongolbar o Sombar sasa naikha, Mongolbar o chwng hospital twlang laikha. Ani bai ni bwsajwk Putili bo chwng ek khai hospital o twlangkha, hwnkhe pore din next day o hwnkhe bo Mongolbar ni no khe bo thwikha. Orthat 7 January 2026. Saklaijaknai khe amswkno kwthang tongsini Kaitorno sini mannairok. Jisuno siniwi langma choi mannairokno hai Kaitor ilimbago sao, abo ang pastor saya, Bible se sao, mane scripture mane Kaitor se sao, bo hamchajak. Tamoni khe chini o langma permanent ya, chwng o sak mang, chwng o aswk naithothok sijak, rwngjak, sara prithibini kokthai koknino bo kwrwng, buino komthongno bo kwrwng wngwi mano chwng. Hai phano chwng abo srapsani bagwi se. Phiyaba chini tongthaini hingkha khe chwngno kwthang tongnai langmani bubagra, chwngno je langma rwkha, a langma se chwng Kaitor bai mol brum brum thwimani yagulo se chwng thangnai. Aboni bagwi poito khlai thwimani khe kai chwng khakamung hwnphano tongthokma kok se abo kaisa. Aboni bagwi ilimbago bororok tamoni bagwi thwi hinwi hingkha khe Bible porinairokno chwng kwlaino wngkha. Karon chwng porilaio, salaio, phwrwnglaio. Bwsa bwtwirokno bo jara Bible pori tongnairok khe phano phwrwngo. Chwng pastor rok bo phwrwngo. Jora jorao chwrairok lama rok koroi thangna hwnwi ma phwrwngo. Langma borokni man, bahai khe nwng phaikha. Chwng kwthang tamni bagwi no tong hwnwi chwng waisa waisa Bible study rok bwsa bwtwi rokno ma salaio. Hwnkhe chwng Christian motha rogo bo salaio. Chwng bebakno poito o Bible twi tongnai borok rok khe sio, Christian ya phano Bible porinai rok khe bo porijak, bo sai mannai. Borok rok tamni bagwi thwi hwnkha khe, yaphango Kaitor Adam bai Hoba danglaima danglaitha khoroknwi puila chwlano swnamkha. Chwla saichung tongwi mwchangya wngma bai bono kosol khlai bwrwino swnamwi nukhung sariwi hamari rikha, a hamari riwi borokno tongthai ri rikha. A tongthai rimani yagulo borokno joto single word, mane kaisa kokthaino borokno rwkha, norok bebak oro tongthogwi je tangna nangya norok chawi tongwi mano, himba norokni thani ang kaisa command khlaio, kaisa kokthai rikha, je kokthai kwtharni buphangni bwthaino norok ta chadi. Jephuru norok abo chawanai, aphuru norok o ha sakao swraimung nangnai. Tai o norok simi swraimung nanglak, o hani bebak se swraimung nangwi thangnai. Hwnwi saklaimani Lucifer Soitan, 33 koti debogon rokni bising jotoni se bugra, a bugrano bono lama bwrwino phemlogwi bwrwi chakha, chwla ma chakha, aboni bagwi second generation Adam bai Hobani nukhungo no puila murder wnglaima chwng nugo. Kaitorni disobedient wngkha wngmani yakulono bororokni thani resa resi, seklaimung, naslelaimung, jolimung, bwthalaimung sok phaikha. Aboni bagwi tini chwng tamoni bagwi thwi hwnkhe kothoma, tamhinai chini New Testament, Old Testament period pai, Old Testament pai New Testament saka, Roman sokai saka, "The wages of sin is death." Sumsok paper beton mrityu. Bororok tamni bagwi mai thwi hwnkhe tai swnamnaisa Kaitorni bwsarok Kaitorni kok khnaliya. Aboni bagwi se o ha sakani bororok swraimung nangwi borok thwina nango. Thwinani abo se jotoni sai asol karon Bible o chwngno phwrwngma. Haino thwiya. Chwng swnglaikhe kele doctor o thwikhe le medical o chwngno death certificate o mungsa tei mungsa reason phunuknai. Kidney failure, diabetes wngwi, twma twma wngwi, heart attack wngwi, podre pod wngwi, abo thwigwi tongo. Haiphano asol borok o langma bai o mang kakna nangma kha abo da hwnkhe abo ya. Borok Isorni kok khnaya wngma bai borok thwimung mankha abo se. A thwimung nwng tei achai phaikhe abo tei nwng jesukno gwnang wngdi, jesukno koti koti malik wngdi, salsa o bikhari bai baksano nwng bo mijagwi abo haikhe ma thangnai. Aboni bagwi Kaitorni kok no uansukkhai chwng gwnang wngwi bo hamchajak, kwrwi wngwi bo hamchajak. Gwnang wngwi tongwi bo tornani kuno kok kwrwi, nwng ang bigra bai baksano nwng o hao no misiwi ma thangnai, koti koti malik phano wngthun, ang bai baksano nwng misiwi ma thangnai. Aboni bagwi Kaitorni nojoro Kaitor sabo kaham hwnkhe khai nwng lekha pora gwnang wngwi mano, degree gwnang wngwi mano, o ha saka koti koti malik wngwi mano, obo bai nini langma mwthangjakya. Sabo Kaitor bai hamjajak kai, kwthang Kaitor no nwng sini lang thang kai. Nwng joto se bini kap kamla khai chanai phung thung. O chini Boiragi amchaio joto se ang bigra nukhung phano hwnkho. Phiyaba ang Kaitor no sinima kai, abo joto se samung kaham khlai, a langmani bubagra no sinima bai, a langmano mankha. Aboni bagwi chini chini nanano uansuk tong kai, chwng sai mankha, mothani activities o bini kwbangma yak pholokjak, bwkha riwi Kaitorno mon langmani chwng nukha. Abo bai chwng tamo sai mankha kai, abo kaisa mwthangjak borokni kaisa abo sinimung chwng mankha. Aboni bagwi bini bagwi chwng tei uanana bo kwrwi, uansuknani bo kwrwi. Tabuk chwng kwthang tongnai rok se lam da korolangno, Kaitorno mungya dangwi thanglangno, Kaitorni lama pheri, Kaitorni biruddhe chwng samung khaijaklangno borok ba abo se chwng se uansuk thai. O hayungo o dukhu biriman podre pod manjakma khe abo kaisa sumsokni manjak thai se, pap khlaimani aboni phol se chwng manwi tongo. Hwnkhe abo bai chwng kaklai sumani hwnkhe o swngcharo pap bai kaknani wngya khe dukhu biriman bai kaksuna khai o ha sakao no khe kebo mwthagwi mane meseni aro no khe phiyogwi manai kwrwi thwimung. O death mani kaisa nono aro hai khe phiyogwi mano, freedom khlai mano. Aboni bagwi Poito khlai thwimale abo kaisa borokni thani bo kaisa abo belai belai khe kaham se hinwi sao. Jisuno poito khlai thwimani hwnkhe thwimung simi se chwngno sumsok bai swkagwi mano hwnkhe a thwimung belai kaham se hinwi sao. Gaboni bagwi aswk khapai thwibo chwng kwrwi. Aboni bagwi bahan bwthwini mang tongma haino pholani mang bo tongo. Elembago chwngno swrai swrai khe sijak tongo. A pholani mang. Jephuru phola chwng bai kogo, chwng bai kutulo, aphuru chwng dead body hinwi saklaijak kha. Aphuru bono charibo, himrina naibo, twina naibo, bo tei kunu khlai maliya. Aboni bagwi ang ma sao prai jagano. Charinani muchung khakai kwthang phuru nwng charirwkdi, nini joto borok hamjakmani borokno thwimani yagulo apple burung burung, toma toma burung burung rwphaiwi nini mangkhor jora twlangwi charibo rwphaibo bo tai chai maliya. Bukya mang, komorwi thangnai mang, nosto wngwi thangnai mang. Aboni bagwino mang chwng 24 ghonta sal brum brum, sal brum brum chwng uansuk laio. Nwng Mahadev pujidi, Kalino pujidi, Ramno pujidi, Krishnono pujidi, Jisuno pujidi, Mohammedno nwng pujidi. Phiyaba nwng sina nangnai, nini a nwng je manwino, je borokno, je mwtaino nwng suri tongkha, bo je nono eternal, abo tei komor phlaiya ononto jibon ri jema. Bo rinani kok sa, nwng ma kwthang tongphuru decision ma. Phiyaba Jisu sakha, kwthang tongsini Jisuno poito khlainai borok, bo a langmano mankha hinwi. Langmani bubagrano nwng siniya khe langma manya. Langmani bubagrano sini khe nwng life langma mannai.